Good morning don atum, adap kini, neli thur pen, lapu hisap kuri abang ya lo amatsi ya dak ladak latrine along hisap kuri ya abang lo. Amatsi pipli kangjar theklong lo amat la bhat kerela arong lo, di kopisi kangjar het ma ya le. Pilong si chingthang ma lo pajor bilang amatsi di theklong lo. Theklong lo. Bhat kerela arong lo mai. Mane la angkor kachelo ahut si purik telo ma la pipli ke dom un di ajo he. Ma jirpon he le. Injun don atum ya laso pipli ke. Dak si kedom pon ajo. Amat ajo kedom pu amat jo phan pon he le. La bhat karela ajo, ya, bhat karela jirpon thip la phan ya, phan pon he le. Ya. Ya, theklong lo. Amat ingjar thekthedetlo ma dak si ingjar le. Ya. Asurit le. Phan he jo. Dak si kedom pon to ke jo. Amat latum angkor chelo lo yat lo amat phan pon he jo. Army along si phan he le. Amat katun ide la. La non ne abang pajok nangpo laso pipli ha. Kali pulote lake dak si chinglot po. Ya. Theklong lo mo don atum nangtum ta kadokave ta. Ya. Phan het de phan het ya. Angkor chelo purik ter ban kedon ta ya. Ya. Phan het le lake bhat karela athe tame dole. Athe le. Lason noi phan het le. Asurit. Jok dap ya. Asurit ya. Asurit le manghini ni. Ya, phan le phan pame kai. Ya. Don atum. First time le lason theklong ya. Lasi nangtum sitame theklong lang-ik non ya. Lasi nangtum lason theklong ma theklongle ma theklongle pi lang pute comment along pachini tha don atum ya. Phan het le ya. Ya. Jo pangthang kedom lo, amek yang aphi si phan het lo la. Bhat karela arong abang angkor, mane la angkor kachelo le. Ana phan het lo mai ake. Karne dane. Non ne si pajok nangpo la phan ke. Lasi ya don atum ke vlog pu ya non abang ke. Ya. Jinso meme ong amo pen lo kangjar kangjar. Ne bai kerap un kali si video bonai dun rong amatsi di. Mane video bonai bai lalo. Nanglitum aphan nangpaklang pon-i pulo. Amatsi neli video sitame bonai pondetlo. Adu kedo po pipli ke yo. Non vlog po don atum. Adu dopik pu la. Mo pen lo le. Mane nangtum aphan, nangtum sitame palang nang pusi neli abang ke, video sitame bonai pondetlo. Lasi mo pen ta pangjar lo. Sita non abai ke vlog lo angdeng lo ya. To. Iri hong vele ke ota, army ta bung chupet na ta kamatha lo. Mane pu video sitame selam ponbom mati di. Lasi nangtum sitame comment along nangpachini tha. Lapuson kephan theklongle pi lang pulo tangte neli sitame first time lo. Ya. Bhat karela angkor si phan het la. Kachelo do kejir lo ya la amat la pipli abang puri dun telo kedom angden he. Lasi ya vlog tang le don atum. Ya. Non abai pangjar na. La vlog pulote vlog play pute lake la apipli ke dak amatsi chilot pe. Pipli han thar bolo lake. Lasi non abang lo nang don atum. Lasi comment along pachini tha don atum. Nangtum jongsi lason theklongle pi lang pulote lason bhat karela angkor kephan mate akeng di phan het lo army. Kelo pu lasi. Chalo, bhago. Kat elo nat lo ne. Lasi don atum. Pini video ke la-an tolo, mane.